Bore da, a chroeso chi yma yn enw'n Harglwydd Iesu Grist. Nw'n eto mae'n braf cael dod at yn gilydd fel yma. Croeso i bawb sy'n ymuno efo ni ar y we. Mae'n wsos hanner tymor, ac felly does dim llawer o gyfarfodydd yr wythnos yma. Ond mae cwrgweddi nos Fercher, mae seler heno wrth gwrs, a wedyn yr unig gyfarfod arall yn ystod yr wythnos hyd y gwni ydy bore dydd Sadwrn cwrdd merched am i ddaw gwybodaeth yn ystod yr wythnos ynglŷn â ble a sut mae hwnnw yn digwydd. Dwi'n credu mae dyna'r coeddiadau i gyd. Mi fyddai yma os fydd yw'n caniatáu sil nesaf yn arwain yr oedfaen, ond heddiw da ni cael croesawu Alun Thomas, da ni gyd ni'n nabod o, ac yn falch bod o wedi gallu dod yn edrych ymlaen at yr hyn sydd gan Duw i ddeud wrthon ni trwyddo fo, ac yn edrych ymlaen at gael addoli unwaith eto yn y cyfnod yma. Gadewch chi mi weddio cyn i Alun ddechrau. O Dduw yn tad, da ni mor ddiolchgar yn bod ni yn dod heddiw yn wyneb yr haul sy'n tywynnu i chwilio amdana ti, chwilio am dy wen di, chwilio am lewyrch dy wyneb di. Da ni'n diolch dy fod ti o Dduw tad yn drigarog a graslon. A beth bynnag sydd wedi digwydd yr wythnos diwethaf o Dduw tad, da ni'n gwybod y bore yma bod yna gychwyn newydd i ni wrth i ni geisio dy wyneb. Llefara'n calonau o Dduw tad, llefara trwy dy was, a gad i'n calonau ni fod yn effro ac yn agored i wrando, i ymateb ac i blygu i dewyllus di. Ond y mwy na dim o Dduw tad, gad ni lawenhau yn dy gwmni rhyfeddol di. A da ni'n gofyn hyn i gyd trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Wel, gai ddiolch yn fawr iawn i chi am y geiriau caredig o groeso. Mae'n braf iawn cael bod yn ôl yma yn yr adeilad yn cydaddoli gyda chi y bore yma. Wel, wrth i ni baratoi addoli Duw, gadewch ni wrando ar eiriau y salmydd, Psalm 117. Psalm 117, Psalm fyraf yn llyfr y Salma. Molwch yr arglwydd, yr holl genhedloedd, clodforwch ef yr holl bobloedd. Oherwydd y mae ei gariad yn gryf tuag atom, ac y mae ffyddlondeb yr arglwydd dros byth. Molwch yr arglwydd. Gnewch ni weddio, gweddiwn. O Dduw ein tad nefol, dyn ni diolch i ti am yr amser yma, bore yma, i ddod i'th bresenoldeb di trwy ein harglwydd Iesu Grist. Arglwydd y bore yma, da ni'n gweddio bydde ti trwy dy lan ysbryd yn ein helpu ni i'th addoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Gweddiwn y bydd yr arglwydd Iesu'n cael ei ddyrchafu yn ein plith y bore yma. Yn ei enw ef. Amen. Wel, ein hemyn cyntaf y bore yma ydy un o cyfeithiadau Dafydd Job, sef o eglwys cod gwisg darfogaeth di, gwrando alwad Crist ein brenin. Diolch. Amen.
Wel, wythnos diwetha oedd Dafydd yn ein harwain ni ar Sul y Pentecost i ystyried arwyddocad yr Ysbryd Glân. 10 diwrnod ynghynt oedd Iesu Grist wedi mynd yn ôl i'r nefoedd ac wedi rhoi addewid i'r disgyblion i ddisgwyl am yr Ysbryd Glân. Ac ar ddydd y Pentecost y daeth yr Ysbryd Glân yn nerthu yr eglwys fore yn ei cenhadaeth. Wel, bore yma, da ni am parhau yn llyfr yr Actau, a da ni am edrych ar yr eglwys yn Antiocia. Da ni am edrych ar ddechreuadau yr eglwys yn Antiocia. Felly, os da chi efo Beibl efo fi, beth am droi i lyfr yr Actau, pennod 11. A dwi am ddarllen adnod 19 i 30. Jyst i roi tipyn bach o gefndir i chi, mi oedd Antiocia yn ddinas fawr yn yr Ymerodraeth Rhufeinig. Mae hi yn Twrci heddiw, ryw 300 milltir i'r gogledd o Jerusalem. Trydydd dinas yr Ymerodraeth oedd hi ar ôl Rhufain ac ar ôl Alexandria yn yr Aifft. Felly oedd yna boblogaeth mawr yno. Ond dyma'r lle da ni'n clywed bod credinwyr yn Iesu Grist yn cael ei enwi'n Gristnogion am y tro cyntaf. Felly, Actau pennod 11, adnodau 19 hyd at ddiwedd y bennod. Yn awr, yr oedd y rhai a wasgarwyd oherwydd yr erlyd a gododd o achos Steffan wedi teithio cyn belled a Phoenicia a Cyprus ac Antiocia, heb lefaru'r gair wrth neb ond Iddewon yn unig. Ond yr oedd rhai ohonynt yn bobl o Gyprus a Cyrene, a dechreuasant hwy wedi iddynt ddod i Antiocia lefaru wrth y Groegiaid hefyd, gan gyhoeddi'r newydd da am yr arglwydd Iesu. Yr oedd llawr arglwydd gyda hwy, a mawr oedd y nifer a ddaeth i gredu a throi at yr arglwydd. Daeth yr hanes amdanynt i glistiau'r eglwys oedd yn Jerusalem, ac anfonasant Barnabas allan i fynd i Antiocia. Wedi iddo gyrraedd a gweld gras Duw, yr oedd yn llawen, a bu'n annog pawb i lynu wrth yr arglwydd o wir fwriad calon, achos yr oedd yn ddyn da, yn llawn o'r Ysbryd Glân ac o ffydd. A chwanegwyd tyrfa niferus i'r arglwydd. Yna fe aeth ymaith i Darsus i geisio Saul, ac wedi ei gael daeth ag ef i Antiocia. Am flwyddyn gyfan cawsant gydymgynnull gyda'r eglwys a dysgu tyrfa niferus. Ac yn Antiocia y cafodd y disgyblion yr enw Cristnogion gyntaf. Yn y dyddiau hynny, daeth proffwydi i lawr o Jerusalem i Antiocia, a chododd un ohonynt o'r enw Agabus, a rhoi arwydd trwy'r ysbryd fod newyn mawr ar ddod dros yr holl fyd. Ac felly y bu yn amser Claudius. Penderfynodd bob un o'r disgyblion gyfrannu yn ôl fel y gallai fforddio at gynhaliaeth ei cyd-gredinwyr oedd yn trigo yn Jwdea. Gwnaethant hynny ac anfon eu cyfraniad at yr henuriaid trwy law Barnabas a Saul. Bydd i Dduw bendithio y darllen a'r gwrando i ni o iair sanctaidd i ni y bore yma. Amen. Wel, bore da blant. Mae'n braf iawn gweld chi gyd yma y bore yma. Da chi'n gwybod be? Dwi wrth fy modd clywed am newyddion da pobl. Ci'n clywed pan mae pethau mynd yn da, lle bod nhw'n cael aelod newydd o'r teulu, neu'n cael anifail newydd ar yr aelwyd. Licio clywed
newyddion da. Be fys ni'n licio chi wneud bore yma, ydy rhoi un llaw i fyny yn yr awyr, a ni eisiau chi dangos o 1 i 5. 1 ydy ddim mor dda, a 5 ydy da iawn. Os da chi'n meddwl bod y canlynol, bod y pethau yma yn pethau da. Y peth cyntaf ydy hyn. Ydy o'n newyddion da bod hi'n braf tu allan y bore yma? Da ni'n cael 5, dwi'n gweld y plant mawr hefyd yn rhoi 5. Mae'n braf yn tydi. Da ni'n cael bod allan yng nghysrwyd yr haul, peth da iawn yn tydi. Cwestiwn arall. Ydy o'n dda, da chi'n gallu bod yn ôl yn yr ysgol gael iawn? Allan o 5, faint os da chi'n rhoi? O, ambell dim y fyna. Dwi'n cael 5, 5, 1, 3. Mae'n reit dda yn tydi cael bod yn ôl yn yr ysgol, lla gweld ffrindiau, ond eto, da ni'n mynd yn ôl at batrwm o weithio'n galad yn yr ysgol. O reit, ydy o'n peth dda, da ni'n gallu gweld mwy o'n teuluoedd ni, ffrindiau tu allan. Ie, mae hynna'n 5 ydy, mae'n braf gweld ein anwyliaid a'n teuluoedd yn tydi. Wel, diolch i chi, yn fawr i chi blant y bore yma. Yn ein darlleniad y bore yma, da ni'n clywed bod gan disgyblion Iesu Grist newyddion da. Newyddion da oedden nhw'n sôn amdanynt yn lle o'r enw Antiocia. A beth oedd yn arbennig amdan am Antiocia oedd hyn, bod y pobl oedd yn clywed y newyddion da yn bobl oedd ddim yn dod o gefndir Iddewig o gwbl, oedden nhw'n dod o gefndir hollol estron tu allan o'r capel os liciwch chi. Oedden nhw'n dod i clywed y newyddion da am Iesu Grist. A dyna mewn gwirionedd ydy'r newyddion gorau sy'n heiddi 5 allan o 5 bob tro. Bod Iesu Grist wedi dod i'n byd ni, wedi byw ar y ddaear yma, wedi marw drosto ni, wedi atgyfodi, ac rwan yn y nef, yn eiriol, yn gweddio droso ni. Ac trwy ffydd yn Iesu, mae'r ysbryd glân yn gallu dod i'n calonna ni, i'n byw yn ein calonna ni. Newydd sydd ddim yn newid beth bynnag ydy'r amgylchiadau. Wel, diolch yn fawr i chi am wrando y bore yma ar y stori. Wel, ffrindiau, da ni am parhau addoli Duw y bore yma trwy symud ymlaen i'n hael emyn y bore yma, sef doethineb perffaith Duw y Tad. Diolch. Thank you.
Dewch ni nesau at Dduw mewn gweddi y bore yma, gweddiwn. O Dduw ein tad nefol, da ni diolch i ti am y fraint o gael nesau atat ti trwy yr arglwydd Iesu Grist. Ac arglwydd, da ni wedi dod yma yn bore yma i addoli di, i fawrygu dy enw di. Arglwydd, da ni'n dyglodfori di oherwydd dy fawredd di sydd mor amlwg yn y creadigaeth. Y mae dy dragwyddol allu i weld ble bynnag da ni'n troi'n gwynebau atyn nhw. Os da ni'n edrych i fyny tuag at y ser a'r gofod maith, da ni'n gweld dy fawredd di wrth edrych ar y planhigion a'r adar, da ni'n gweld dy ddoethineb di. Arglwydd, rwy ti'n Dduw sydd yn fawr ac yn deilwng iawn o fawl. Ond arglwydd, da ni y bore yma'n rhyfeddu mwy ar dy gariad di yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae nid Duw sydd ymhell oddi wrthym ni wyt ti, ond Duw sydd wedi agosau ato ni yn dy fab yr arglwydd Iesu Grist. Arglwydd, da ni'n rhyfeddu bore yma ar dy sancteiddrwydd di. Dy sancteiddrwydd di sydd yn ar un llaw yn frawychus. Dy sancteiddrwydd di sydd yn golygu bod yr angylion yn crynu mewn braw. Ond hefyd dy sancteiddrwydd di sydd yn brydferth ac yn gamoladwy ac yn gyfiawn. A diolch bod ni'n gallu nesau at Dduw mor sanctaidd oherwydd waith yr arglwydd Iesu Grist. Y bore yma, dyn ni'n diolch i ti arglwydd amdano ef. Dyn ni'n diolch am ei fywyd ef ar y ddeiar, bod o wedi ei fyddhau ac wedi cadw dy gyfraith pur di yn llawn. Dyn ni'n diolch arglwydd bod o ef wedi mynd ar y groes troson ni, yn cymryd arno'i hun swm ein dyled, yn cymeryd yn dioddef melltith y gyfraith yn ein cnawd ar ein rhan ni, fel y gallwn ni ddod yn gyfiawnder Duw ynddo ef. Ac felly arglwydd, da ni'n rhyfeddu y bore yma ar dy ras di, dy ras rhad di, ond dy ras gwerthfawr a drud di. Arglwydd, da ni'n diolch bod ni yn gallu dod ato ti, a da ni'n gofyn arglwydd y bore yma fydde ti yn madda i ni ein beiau, a bydde ti'n ein hadfer ni ar hyd lwybrau dy gyfiawnder di. Da ni'n gofyn arglwydd am aneiniad arbennig yr ysbryd glân y bore yma i bwyso ac i dwysbigo ein calonnau ni, i drawsffurfio ni yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. Ac arglwydd, da ni'n gofyn y bydde ti yn eneinio ni arglwydd a thysbryd i fynd allan yn hyderus i gyhoeddi yr efengil yma sydd ganddo ni ynddo ef. O arglwydd, da ni'n gweddio arglwydd y bore yma dros ei sefyllfa ni yn ein gwlad ni. Da ni'n gweddio arglwydd dros yr eglwys yma Mangor ac ar draws Cymru. Bydde ti yn dy ras yn gweithio ynddo'n ni a thrwyddom ni i fawrygu yr arglwydd Iesu yn ein plith. Y bydd llawer o bobl sydd efallai yn gofyn cwestiynau oherwydd yr amgylchiadau da ni'n byw trwyddan nhw. Bydde ti yn dy ras yn galw mwy o bobl i ffydd ynddo ti. Da ni hefyd yn cyflwyno ein cymdeithas ger dyfrondi. Da ni'n cyflwyno yn arbennig heddiw yr awdurdodau lleol a iechyd wrth iddyn nhw gwneud penderfyniadau ynglyn â'r brechlynu a'r sefyllfa gyda'r feirws arglwydd. Roedd ein doethineb, pro doethineb i'r rhai sydd mewn awdurdod ac ro arglwydd doethineb di iddyn allu weithredu yn ddoeth ac yn gyfiawn ar lles y byd i gyd. O arglwydd, da ni'n diolch i ti arglwydd am dy eglwys di ar draws y byd. Da ni'n gweddio'n arbennig y bore yma am dy eglwys di sydd yn cael ei herlyd ar draws y byd. Yn gweddio am dy eglwys di yn India bore yma yn arbennig. Gweddi arglwydd y bydde ti yn cadw dy weision di. Da ni'n diolch am y ffordd mae llawer yn dod i adnabod ti yn y gwlad honno.
Da ni'n gofyn Arglwydd y byddet ti'n parhau i gynyddu ac i nerthu dy eglwys di yn y wlad honno, ac yn enwedig wrth iddynt wynebu amgylchiadau heriol. Arglwydd, da ni'n cyflwyno i ti y bore yma teulu ac anwyliaid sydd ar hyn o bryd yn wael, boed yn yr ysbyty neu sydd wedi cael llawdriniaeth. Da ni'n cyflwyno nhw Arglwydd i thlawd i, a boed iddynt brofi rhin dy bresenoldeb di yn nerth ac yn gymorth iddynt. Herwydd, da ni'n cyflwyno ein hunan unwaith eto i ddwasanaeth di, gan ofyn i ti weithio trwyddo ni clod a mawl yr Arglwydd Iesu. Amen. Wel ffrindiau, gadewch i ni barhau i addoli Duw trwy ganu da ni ddim am ganu, ond da ni am canu yn hawelwch ein calonnau y bore yma, y trydydd emyn, sef dim ond ti all achub. Diolch. Wel, os ydych chi dal efo'ch Beibl gyda chi y bore yma, beth am droi yn ôl gyda mi i benod 11 at yr hanes y clywson ni am yr eglwys yn Antiocia. Dyma i chi hanes eglwys arwyddocaol iawn. Dyma'r lle cafodd disgyblion Iesu ei enwi'n Gristnogion am y tro cyntaf. Ond hefyd dyma man lle oedd Paul wedi dechrau allan ar gyfer ei deithiau cenhadol ar draws y canoldir oedd hi'n eglwys cenhadol. A bore yma, hoffwn ni feddwl gyda chi am 4 peth oedd yn nodweddu yr eglwys yn Antiocia, a 4 peth allwn ni ei efelychu nhw ynddi.
A'r peth cyntaf ydy hyn. Roeddent yn credu y newyddion da am yr arglwydd Iesu Grist. Dyma'r nodwedd cyntaf a fwyaf sylfaenol am yr eglwys. Yn llyfr yr Actau, da ni'n cael hanes yr eglwys ar yr un llaw yn wynebu erledigaeth oherwydd ei ffydd. Ond yn lle rhoi taw ar y fengil, oedd hynny yn golygu bod y Cristnogion yn cael eu gwasgaru a mynd allan i bentrefi a dinasoedd newydd o Jerusalem i Judea, Samaria, Ffonicia ac yn cyrraedd Antiochia. Adnod 19. Yn awr yr oedd y rhai o wasgarwyd oherwydd yr erlyd a gododd o achos Steffan wedi teithio cyn belled y Ffonicia, Cyprus ac Antiochia. Ac yn yr 20fed adnod, da ni'n clywed bod y disgyblion i Iesu yn dechrau rhannu'r newyddion da i'r cenedl bobl, i'r Groegiaid, i'r rhai nad oeddent yn Iddewon. Dyma nifer ohonyn nhw yn ymateb i'r efengil ac yn troi at yr arglwydd. Dwi'n hoffi cyfeithiad William Morgan yn adnod 20. Beibl Cymraeg newydd gan gyhoeddi'r newydd da am yr arglwydd Iesu. A dwi'n deall sut mae'r cyfreithwyr yn dweud hynny. Ond dwi'n hoffi symlrwydd hefyd William Morgan yn pregethu yr arglwydd Iesu. Oedd y disgyblion yma efo yr nod yma o berswadio pobl, o gyfeirio pobl at berson a gwaith yr arglwydd Iesu Grist. Iesu Grist oedd wrthrych ei pregethu. Ac wrth feddwl amdano y pwynt sylfaenol yma, hoffwn ni feddwl am dau beth yn benodol. Yn gyntaf, beth oedd cynnwys hynny, beth mae'n ei olygu i bregethu yr arglwydd Iesu, ond hefyd y cynulleidfa oedd yn gwrando ar y negas yma. Wel, yn llyfr yr Actau, da ni'n cael sawl rhannau o areithiau yr apostolion. Da ni'n meddwl am araith yr apostol Pedr ar dydd y Pentecost yn Actau Pennod 2, neu meddyliwch am yr araith gan Steffan yn Actau Pennod 7 cyn iddo ei cael ei merthyru a buddio oherwydd ei ffydd yn yr arglwydd Iesu. A da chi'n gweld, ac wrth gwrs efo'r apostol Paul hefyd, da chi'n gweld ym mhob un o'r pregethau yma, mae yna pethau sydd yn gyffredin. Maen nhw'n pwysleisio bod Iesu wedi dod i gyflawni yr Hen Testament, bod Duw, y Duw nef a ddeiar wedi llefaru trwy'r patriarchiaid Abraham, Isaac a Jacob, wedi gwneud cyfamod a'i bobl trwy law Moses, yn gwared ei bobl yn yr Exodus, yr proffwydi i gyd, yn edrych ymlaen at ddyfodiad yr arglwydd Iesu. Maen nhw'n edrych ymlaen at Meseia a fydd yn dioddef dros y cenedl. Oedd nhw'n pregethu Iesu Grist, yr un oedd wedi marw dros pechodau. Y gŵr dioddefus yn yma, Eseia 53 yn sôn amdano'r un oedd yn gyfarwydd a chystydd a affoen, yr un oedd wedi talu pris ein heddwch ni. Ond hefyd yr un a atgyfododd o'r bedd. Oedd o wedi atgyfodi ar y trydydd dydd yn gyhoeddi buddugoliaeth dros angau, dros pechod, dros y byd. A nid yn unig hynny, mae Iesu Grist wedi ei ddyrchafu i'r nefoedd. Mae o ar ddyheulaw gogoniant y tad ac wedi danfon allan ei weision i rannu y newyddion da yma am heddwch gyda Duw. Felly oedd ganddyn nhw yr cynnwys yma am yr arglwydd Iesu Grist, oedd yn sôn amdan ei waith a'i weinidogaeth. Sgwrs roedd yr Iddewon efo'r cefndir yma, oedden nhw wedi magu ar y Beibl, ar yr Hen Testament, i edrych ymlaen at y dydd yma fydd Duw yn ymyrryd yn hanes i bobl unwaith eto yn y Meseia.
ond nid cyflawni amcanion neu dyheuadau cenedlaetholgar yr Iddewon oedd Iesu Grist wedi dod i wneud. Ond oedd o wedi dod i delio gyda pethau llawer mwy ddifrifol yn ymwneud â'r tragwyddol. Ac felly mae'r disgyblion yma methu peidio sôn am Iesu medru peidio sôn am Iesu i'r cenedl pobl hefyd at y Groegiaid. Mae'n ddiddorol iawn wrth i ni feddwl amdan pwy oedd y Groegiaid. Oedd ganddyn nhw llawer iawn o wahanol crefyddau, oedd nhw'n addoli gwahanol eilunod. Mi oedden nhw'n athronyddol iawn, oedd yna sawl ysgol athronyddol. Hyd heddiw, mae adrannau mewn prifysgolion, nid yn unig mewn adrannau clasuron, ond hefyd yn adrannau athroniaeth dal i fynd yn ôl at y Groegiaid, at pobl fatha Platon ac Aristoteles, oherwydd yr meddyliau mawr oedd ganddyn nhw, y meddylwyr mawr amdan cwestiynau mawr bywyd. Ond mi oedd gan y disgyblion yma, disgyblion Iesu Grist, neges da, newyddion da am yr arglwydd Iesu oedd yn cyffwrdd ar cwestiynau mawr bywyd. Pwy ydw i? Be di ystyr bywyd a ble da ni'n mynd? A mae'r Beibl o'r ddechrau'r diwedd yn gyhoeddi bod ni wedi ein creu ar lun a delw Duw. Da ni'n wahanol i'r creaduriaid eraill. Da ni wedi creu ar gyfer cael perthynas bywiol gyda'r arglwydd byw, a bod Iesu wedi dod, nid yn unig i trwsio'r perthynas yna rhwng Iddewon a Duw, ond hefyd mae'n agored i'r cenhedloedd i gyd. Clywson ni ar ddechrau'n gwasanaeth ni, y salm yma, salm 117, sydd yn sôn amdano'r holl cenhedloedd yn addoli Duw. Mae'r efengyl i bawb oherwydd mae'n cyffwrdd a'n anghenion mwyaf dyrys, mwyaf mawr ni gyd. Oedd nhw'n pregethu yr arglwydd Iesu Grist. Ac, da ni'n darllen bod yna gryn ymateb i'r neges yma. A mae hynna'n anogaeth yn ein dyddiau ni, lle fel yn yr un modd lle mae pobl, y Groegiaid, ddim efo'r cefndir yma yn y Beibl. Heddiw mae yna nifer o bobl yn ein cymunedau ni ar draws Cymru, ddim efo'r un cefndir yna, ond eto, oherwydd yr efengyl, grym yr efengyl, mae'r arglwydd yn gallu troi pobl at o ef ei hun. Yr ail pwynt, yr oeddent yn fwriadol yn ei perthynas ar arglwydd Iesu. Oedd yr eglwys yn Antiocia yn fwriadol yn ei perthynas ar arglwydd Iesu. Yn adnod 22 a 23, da ni'n clywed sut oedd yr eglwys yn Jerusalem wedi clywed am y weithred mawr yma o ras Duw yn Antiocia. Sut oedd gymaint o tyrfa o'i Groegiaid wedi troi i ddilyn yr arglwydd Iesu. Felly maen nhw'n danfon allan Barnabas, un o arweinwyr cynnar yr eglwys fore. Da ni'n clywed amdano fo nôl yn Actau pennod 4, adnod 36. Oedd ond un oedd yn cael ei disgrifio fel un o lwyth Lefi. Mae hynny yn arwyddocaol. Da ni'n meddwl, cofio yn yr Hen Testament, lle oedd yna wahanol llwythau yn rhan o Israel. Ac oedd y Lefiaid wedi cael ei benodi, ei galw allan i wasanaethu yr arglwydd, i gynorthwyo'r offeiriaid yn ei gwaith a hyfforddi pobl yr arglwydd. A dyn ni'n cael yr adnod yma yn Deuteronomy amdan yr Lefiaid. Ni fydd ganddynt etifeddiaeth ymhlith ei brodyr yr arglwydd, bydd ei etifeddiaeth hwy fel y dywedodd wrthynt. Felly, mi oedd Barnabas efo cefndir ac etifeddiaeth wych, oedd o'n perthyn i lwyth Lefiaid, oedd wedi ymgysegru i wasanaethu'r arglwydd mewn ffordd arbennig iawn. Ac mae'n ymateb i'r efengyl. Mae'n gwerthu ei dir ac yn rhoi tuag at wasanaeth yr eglwys fore. Da ni'n darllen yn pennod 11 bod o'n cael ei ddisgrifio fel dyn da. Disgrifiad anghyffredin iawn yn y Beibl
o bod o'n ddyn da, ond mae'n egluro i ni oedd o'n llawn o'r ysbryd glân ac o ffydd, a dyma oedd yn ei nodweddu, dyna beth yn ei wneud yn ddyn da yn yr eglwys fore. Felly mae'r eglwys yn Jerusalem yn danfon Barnabas at yr eglwys yn Antiochia i weld beth sydd yn mynd ymlaen ac i gadarnhau yr hyn oedden nhw wedi ei clywed. A dyma'r anogaeth mae Barnabas yn rhannu gyda'r eglwys, y credinwyr ifanc yma yn Antiochia. Adnod 23. Wedi iddo gyrraedd a gweld gras Duw yr oedd yn llawen a bu'n annog pawb i lynu wrth yr arglwydd o wir bwriad calon. I lynu wrth yr arglwydd o wir bwriad calon. Dywedodd y llenor a nofelydd Pico i Ffrwd, "We live in an age of distraction." We live in an age of distraction. Da ni'n byw mewn diwylliant a chymdeithas lle mae yna gymaint o bethau sy'n gallu denu ein sylw ni. Da ni'n meddwl amdan yr we, enghraifft, a'r cyfryngau cymdeithasol. Mae pobl yn gallu treulio gymaint o amser yn gwylio fideos gwahanol a darllen pethau gwahanol. Peidiwch ac am dall, fi mae'r we'n rhywbeth rhyfeddol yn tydi. Mae'n caniatáu i bobl ymuno gyda ni y bore yma, i gyd addoli gyda ni. Mae'n ffordd o wneud ymchwil ac yn y blaen. Ond eto, mae yna gymaint o bethau sy'n gallu cymryd ein sylw ni, bod nifer o gwmnïau mawr efo pobl sydd wedi datblygu algoritmau sydd yn ceisio dyfalu yr hyn da chi eisiau gwylio nesaf i gael eich sylw chi, ac wrth gael eich sylw chi yn gallu dangos hysbysebion a gwneud proffil ohonoch chi. Gymaint o bethau isio ein sylw ni, gymaint o dylanwadau yn ein cymdeithas ni, ac eisiau dweud wrthyn ni sut dylsyn ni edrych, sut dylsyn ni meddwl, sut dylsyn ni ymddwyn, pa bethau dylsyn ni ymwneud â nhw ac eisiau mewn bywyd. Mae Barnabas efo'r anogaeth yma i lynu wrth yr arglwydd o wir bwriad calon. Mae'r Beibl yn dweud bod ein calonau ni o bwys i Dduw. Yn llyfr Diarhebion, pennod 4, adnod 23, mae'n dweud hyn: "Yn fwy na dim, edrych ar ôl dy galon, oherwydd oddi yno y tardd bywyd." Mae'r gair calon yn yr Hebraeg efo ystyr cynhwysfawr iawn. Mae'n ymwneud efo'n teimladau ni, ond hefyd gyda'n meddyliau ni. Yn fwy na dim, edrych ar ôl dy galon, oherwydd oddi yno y tardd bywyd. Mae'n calona ni yn werthfawr i Dduw. A anogaeth Barnabas ydy'r eglwys yn Antiochia i lynu wrth yr arglwydd o wir bwriad calon. Mi oedd yna gymaint o bethau, fel ni heddiw yn Antiochia, oedd yn gallu denu y Cristnogion ifanc yma yn Antiochia. Mi oedd Antiochia yn ddinas byrlymus, efo theatr, efo llawn dramau, celf, can, oedd yna lot o athletau yn mynd ymlaen yna. A tydi Barnabas ddim yn dibrisio pethau hynny. Ond mae Barnabas yn annog y Gristnogion i ddarganfod ei boddhad, ei hunaniaeth, ei diogelwch yn yr arglwydd, ac i roi yr arglwydd yn gyntaf. Mae'r ddargyffes fydd diben pennaf dyn yw gogoneddu Duw a'i fwynhau ef yn dragywydd. Mae'r arglwydd efo concern dros ein calonau ni ac eisiau ni i lynu wrtho fo. Roed ella esiampl arall i ni. Falle bod, wrth gwrs, da ni'n meddwl amdano ni fel Cymru, a da ni'n meddwl amdano ella y brwydr dros yr iaith Gymraeg. Yn enwedig dros yn y 60au a'r 70au, nifer o bobl yn annog pobl i mynnu'r Gymraeg, yn ffonio pobl, ffonio yr awdurdodau
wrth siopa, wrth mynd i'r banc, wrth ymwneud gyda'r llywodraeth leol, i mynnu gwasanaeth y Gymraeg ar y cyfryngau, ar y radio ac ar y teledu. Ac un o'r pethau yna oedden nhw'n dweud oedd mynwch y Gymraeg. Mae'r Gymraeg yn bwysig ac mae eisiau rhoi blaenoriaeth i fyny'r Gymraeg. Wel, yn yr un ffordd, mae anogaeth Barnabas i ni i mynnu'r arglwydd yn ein calonnau ni, i fod yn fwriadol. A'r syniad yma o fod yn fwriadol ydy i fod yn bwrpasol, i fod o ddifri, i gynllunio hyd yn oed, i ragparatoi, i dreulio amser gyda'r arglwydd, i mynnu'r arglwydd yn ein calonnau ni. A mae hynna'n wrth gwrs yn edrych yn wahanol i bob un ohono ni, i rhai yn ni sy'n gweithio llawn amser, neu dal yn ysgol, neu sydd wedi ymddeol. Ond eto, yr un ydy'r anogaeth yna, i lynu wrth yr arglwydd o wir fwriad calon. Trydydd pwynt di hyn, roeddent yn ymroi i ddysgu mwy am yr arglwydd Iesu. Da ni ddim yn siŵr yn union o beth oedd y perthynas rhwng Barnabas a Paul, ond tydi o ddim darllen gormod i fewn i'r testun, dwi'n meddwl, ac wrth meddwl yn arbennig hefyd fel Barnabas fel un oedd yn cael ei cydnabod fel mab anogaeth, bod e wedi cydnabod doniau yr apostol Paul. Mi oedd Paul wedi cael troedigaeth ar arglwydd yn ei alw fo i fod yn apostol i'r cenhedloedd. Yr apostol yna oedd efo profiad dwfn o ras Duw yn ei fywyd, efo hyfforddiant eang yn traddodiad y genedl Iddewig yn yr ysgrythyrau, un oedd yn gymwys i hyfforddi yr eglwys yn Antiochia. A mae Barnabas yn mynd i chwilio amdan Saul a'i dwyn o i Antiochia i ddysgu yr eglwys yna. Roedden nhw wedi ymroi i ddysgu gan Barnabas a Paul am flwyddyn gyfan, adnod 26, am flwyddyn gyfan cawsant gyd-ymgynnull gyda'r eglwys a dysgu tyrfa niferus, ac yn Antiochia cafodd y disgyblion yr enw Cristnogion gyntaf. Da ni fel Cristnogion i gyd wedi cael ein galw i ddysgu mwy am yr arglwydd Iesu. Wrth gwrs, nid cael llythrennau ar ôl ein enwa ni sy'n bwysig bod yna lle i hynny, ond bod yna alwad arno ni gyd i astudio y gair i ddyfnhau ein ymwybyddiaeth o'r arglwydd Iesu Grist. A diben hwnnw ydy cenhadaeth i wasanaethu yr eglwys. Os ga roed un esiampl i chi ydy gwaith gweinidogaeth Tyndale House yng Nghaergrawnt. Nifer o feddylwyr academaidd mawr yn y byd Cristnogol yn gweithio yna, yn gwasanaethu yr eglwys efo'r diben yna mwyn rhoi hyder yn yr eglwys amdan awdurdod y Beibl. Allwn ni ymddiried yn y Beibl ac i gymhwyso y saint yng ngwaith gweinidogaeth. Mae cymryd amser i ddarllen y Beibl yn bwysig a diolch am bob gyfrwng sydd ganddo ni i ddysgu mwy am yr arglwydd. Aethon ni clywed wythnos diwetha ysbyseb am y llyfr Gentle and Lowly, llyfr poblogaidd iawn, ond llyfr cyfoethog iawn sydd yn ceisio egluro ac hyfforddi pobl amdan gwirioneddau gras a gwirioneddau y Beibl. Ond sylwch hyn, maen nhw'n dysgu gyda'i gilydd. Mae'n lle i ni fel unigolion dysgu mwy a mynnu hynny yn ein bywydau, ond maen nhw'n dysgu gyda'i gilydd fel eglwys. Mae cael cymdeithas pobl yr arglwydd mor bwysig i dyfu fel gredinwyr. Mae'r seiat, mae'r astudiaeth yn bwysig, oherwydd trwy hynny da ni'n gallu dysgu a adeiladu gyda'n gilydd cyfoeth ras Duw yn y Beibl. Pwynt ola y bore yma, hoffwn i godi ydy hyn, y rhinwedd ola. Roeddent fel eglwys yn dangos cariad ymarferol
yn enw Iesu. Trowch gyda mi i adnodau 27 i 30. A mae hwn yn paragraff gwahanol yn ein Beibla ni. Mi oedd yna newyn mawr dros yr ymerodraeth Rhufeinig yng nghanol y 40au. Mae yr haneswyr Josephus a Suetonius yn sôn amdan y newyn mawr yma. Mi oedd y cnwd wedi methu o gwmpas y flwyddyn 45 yn yr Aifft, a bod hynny wedi cael effaith enbyd ar weddill yr ymerodraeth Rhufeinig, a y cnwd wedi methu'n llefydd eraill hefyd, ac oedd hynny'n golygu bod yna pwysau mawr ar gael bwyd yn ystod y cyfnod yma. Nid yn unig oedd yn cyfnod oedd yn para jyst am flwyddyn, ond am dros 3 mlynedd oedd yr newyn yma'n parhau dros yr ymerodraeth Rhufeinig. A dyn ni'n cael hanes y gŵr yma o'r enw Agabus, ond wedi dod i fyny o Jerusalem i Antiochia. Mae'n cael ei ddisgrifio fel proffwyd. Wrth gwrs, da ni'n meddwl amdan proffwyd yn bennaf yn y Beibl fel un sydd yn cyflwyno gair yr arglwydd i bobl yr arglwydd, fel y gallen nhw troi at yr arglwydd, un oedd yn atgoffa'r bobl o'r cyfamod rhwng Duw a'i bobl, yn atgoffa'r bobl o gymeriad Duw a'r pwysigrwydd i droi at yr arglwydd. Mae gennych chi'r elfen yma o broffwydoliaeth, ond hefyd mi o mannau arbennig a rhyfeddol o'r eglwys. Mi oedd y proffwydi hefyd yn edrych ymlaen ac yn rhag gweld y cyfnodau arbennig a oedd yn dod dros y byd. A dyma'r proffwyd yma yn ystod amser yr ymerawdwr Claudius yn rhagweld y newyn yma oedd am ddod ar dros y byd i gyd. Be di ymateb yr eglwys yn Antiochia? Wel, mi oedden nhw wedi derbyn o anogaeth Barnabas a Saul. Oedden nhw wedi derbyn a elwa yn ysbrydol gan yr arweinwyr yma. Mae'n ymateb mewn cariad. Adnod 21. Penderfynodd bob un o'r disgyblion gyfrannu yn ôl fel y gallai fforddio at gynhaliaeth ei gyd-gredinwyr oedd yn trigo yn Jwdea. Oedd pethau yn enbyd yn Jwdea, dyma'r credinwyr yma yn Antiochia yn ei helpu nhw, yn danfon help atyn nhw trwy law Barnabas a Saul. Dwi'n meddwl mae bwysig cofio hyn amdan sut oedden nhw'n dangos y cariad ymarferol yma. Mae nid pobl mewnblyg oedd yr eglwys cynnar, dim ond yn edrych ar ôl eu buddiannau nhw eu hunan. Ond fel mae nifer o Gristnogion ar draws y byd yn gwybod heddiw, mi oedd yr eglwys yn Jwdea yn wynebu erledigaeth. Yn wynebu erledigaeth, ac allan ni ddyfalu bod nhw ddim yn cael yr un cymorth gan yr awdurdodau i ddewig oherwydd ei ffydd yn yr arglwydd Iesu. Ac wrth gwrs mae hyn yn rhywbeth sydd yn llawer rhy gyfarwydd i filoedd ar filoedd y Gristnogion ar draws y byd. Heddiw maen nhw'n ddim yn derbyn yr un cymorth a pobl eraill, fel mae gwaith Barnabas ac Open Doors yn atgoffa ni. A maen nhw'n dangos concern a cariad dros yr eglwys yn Jwdea. Ac ella bod yr arglwydd yn galw ni, os da ni eisoes yn barod i gefnogi ein brodyr a chwiorydd ar draws y byd sydd yn wynebu caledrwydd oherwydd ei ffydd yn yr arglwydd Iesu, fod yn bobl sydd yn hael, yn ymarferol, yn dangos cariad, yn dangos ffydd ar waith yn ein bywydau ni. Wel, boed i ni felly efelychu yr 4 rhinwedd yma mae'r eglwys yn Antiochia yn ei ddangos. Gadewch i ni weddion. O arglwydd, ni diolch i ti am esiampl yr eglwys yn Antiochia. Diolch bod nhw'n bobl oedd wedi derbyn y newyddion gorau, y newyddion da am yr arglwydd Iesu. Helpa ni i fod yn bobl y fydd yn glynu wrtho ti o wir fwriad calon. Helpa ni fod yn bobl sydd yn hael
gyda'n gilydd i gofio ein brodyr, ond hefyd yn bobl sydd yn ymroi i ymhyfrydu yn dadnabod i ac yn ceisio dyfnhau ein adnabyddiaeth ohona ti. Da ni'n gweddio hyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gadewch i ni felly canu yr emyn yma o'n calonna ni, yr emyn ola, sef o arglwydd da argraffa. Diolch. Bydded i ras sy'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen.